Acha, ami moi la wife pra kobole toh, apni ke bimar ase koi kena moi nijor pra jani. Hoile bi bisna te ghumai na bimar hoa bi nohoi. Etu tu jaga te bikhai ase koi kena koa bi nohoi na. To moikhan ekdam mon dukh hi lage na, apni ke sai na morom hi lage na kobo. To apni ki bikhai ase? Etu to family members hi ase, moikhan laga to sob ke moi ke enaka bikhai ase. Iman etu time pra shuru hoise. Nohoile to moi logote sati nokura time pra na kinika etu khan ekbar koi dibi to aro. Hello family members, aji bi apni khan la age te update kuri di ase. Moikhan 3 Mile te thakise, hoile bi etia Chumu te jai ase. Aji day 3 hobo. Last tak sai thakibi koina janai di ase. Family members, etia second gate pongji na ase. Etia second gate pra khusi jai ase Chumu te. Gari bi nai. Family members, etia pongji ase. Chumu second gate pra khusi jai ase. Etu didi la ghor te. Ha din bhar homoi enaka pai na berai ase. Apni khan aro prarthana te madad kuri dibi. Hello family members, sob jaga te moi laga subscriber aro family members pai thaka nishina aji bi Dimapur te, etu ki jaga ase de? Bona Bazar na? Bona Bazar te ekta Phom sati moi laga subscriber log pai na ase. Bishi khushi hoise na? Naam ki ase? Mopa. Moikhan nishina naam Mopa ase, tai la naam bi. Aro ki kure? Moi class jai ase. Class jai ase na? Ki school te? Moi 12 te di na. 12 te di na kure. Tai class jai ase aro 12 te di na koi ase. Ki school ase na ami jai aro? Moi je to Sai le. Academy ase ki? Sai de? Acha, tai bi ekta Sai te ja manu ase, to sports to bi part thakibo na? Thik ase, log pai na khushi pai ase moi bi na. Hoi. Apni khan hodai support kuri thakibi. Acha, acha. Na? Okay, thanks for watching. Etia yate jai na sob dekhai dibo, etia vlog bi banai na aha nishina ghor khan bungja jaga bi dekhai dibo na janai di ase. Hello family members, etia bi auto cholai na ekta bro tai logote bi etia jai ase. To apni khan bi sai na enjoy kuri thakibo koina hope kuri ase. Aro bimar la result bi bhal hi thakise. Eku apni khan ke dukh eneka la bi thaka nai. Moi toh bishi TB cancer eneka la result olabo ni bhabi thakile bi normal hi thakise. Etu karne bishi khushi pa la Isor ke bi thanks dia janai di ase. Etia bro logote jai ase, auto pra bishi bhal bhal cholai de. Hello family members, aji Wellness Life update channel welcome kuri ase. Apni khan ke hodai koi thaka nishina, manu eki hobo, hoile bi jaga alag te, aro video content alag hobo. Yate The Gospel Album na? Yes. Golden Life Anglam koina tai kokai aibi. Log pai na khushi pai ase. Thank you so much. Oi, moi la wife moi jun treatment aha to apni khan pra bi huni na dikhi na thakibo. Moi la video ke sa khan pra to. To moi jun tai la result kina ho na koi kina Sion Hospital te bishi mon dukh pra eneka rukhi na aha. Result bhal paise, aro tai ke eku alag bimar dangor case thaka nai, bhal hi thakise. To Isor ke bi thanks dia ase. Aro Sion Hospital te kam kura manu khan, sister khan, nohoile to doctor khan, bishi bhal pa moi jun ke ena sai dia nimite tahan ke bi thanks dia kotha janai di ase. Aro yate moi jun eneka bimar hoina ahi ase koa karne. To aman eki bosti manu ase, aro nijor manu ase, hoile bi as a tai bi ekta YouTuber, aro moi jun tai bishi senior ekta thakise, moi la age te. To etia tai Bible puri na Isor kam kuribo koi kena promise kuri na ja ekta thakise. Bishi sar eneka tai puri ki kuri thakise je? Amazing Grace. Amazing Grace koi na ekta Bible college thakise. Tate M.Div puri na khotam hoi kena ase. To tai ke hudibole mon ja to mane tai laga mon te pra olai na tai Bible pura nohoile to ase na, nohoile tai eta khotam kurina ki kuribo, etu hudibole mon ase. Apni para eni details ekbar kobi, etu piche te viewers khan ke janibole dibi. Kile apni to hodai gana hi thale. Aro tai la face dekhai kena to first time hobo tai eneka nahai. To aji tai ke kobole di ase. Thank you so much, Wellness Update. Apni ke first of all thanks janai di ase. Thank you. Aro Isor ke bi thanks janai di ase. Ena laga jiwan homoi bhal dia nimite. Tai kon ase, asol moi la naam toh Lang E ase. Hoile bi moi la channel toh The Gospel Album thakibo. Toh moi Bible pura toh moi la nijor willingly pura ase. B.Th purise aro M.Div purise. Aro moi la channel toh kile na The Gospel Album loise koile toh moi laga side hisab te moi ki kuribole mon jai, etu kuribo nimite moi la channel The Gospel Album loise. Kile tate gospel related, kila hoile bi gana hobi, preaching hobi, singing hobi, sob to gospel laga he related thakibole nimite moi etu channel tu banaise. To moi la channel te 1 lakh subscriber tu pahunchise etu last week te. Hoile bi save play button koina ki koi etu tu pahona nai, moi still najane. Etu tu piche te sai sabo. Okay. Thank you. Okay, thank you so much. Tai 1 lakh subscriber hit kurina ase last week te. Etu karne bi congratulations janai di ase. Tai la family members khan ba sai ase koile bi. Thank you. Sob to tai nimite nohoi, apni khan support kura nimite, apni khan la tham dia nimite tai ke 1 lakhs pongja ase. 1 lakhs to mamuli nohoi. Ini bhabana kurise koile to man, even single number bi nathaka time te YouTube create kurise. To tai apni first subscriber kun ase jane? Najane. Najane na? Hoi. Bishi morom ekta ase. Apni khan kun pra support kuri thakise, bishi thank you. Aro kun pra last subscribe kurise, kun pra 1 lakhs to hit kuribole karne tapai na thakile apni ke bi Isor pra bless kuribo. Acha. To apni itya koa nisna tui Bible pura to manu khan ke sponsor kure na? Nohoile to apni puribi koina ghor manu ko joborjosti kure. To apni to nijor pra willingly olaise koi. To apni ke sponsor kurise na, tui nijor la pocket money pra puri ase na, ghor manu pra ini tai khan pra sai dia pra pura ase? Etu bi ekbar koi dibi. Mane kunba pra dia thakile bi thank you bi thanks janai dibi. Acha, thank you so much for this question. First bidesh pra to like family na, papa ama khan sai na, aro moi bi, moi niju bi kamaise, matlab to moi Kerala te jai na purise, tate to vacation time te bosti kura nai, tate vacation time te kam kurise, koina admission kurise, koina bidesh to moi nijor manage kurina khatam kurise. Acha. Aro MD pura to half to like manu khan la sponsor nisna ase, like mon, like Konyak laga MLA baba nyamne, takan laga help loise, like in a year ne 10,000, 15,000 ase takan dise. Koina etu majote to moi pra edit kuri koina ena khatam kurise. Aro thank you so much to Baba Nyamne for helping me. Moi tahan ke eku dibole nai. Hoile bi Isor bless kuribo etu bi janai di ase. Aro moi bi tahan log face to face log pai na bi moi etu thanks dise aro prarthana khan bi loa to loise. Hoile bi aro bi etu video bi te bi repeat kuri di ase. Acha, bishi apni khan bishi bhal para hunise, aro tai bi etu nisna hudibo na nai koina rukhi thaka hobo, aro bishi bhal para apni khan ke reply hoise. Etu to tai la nijor muk para reply kurise, etu to kunba bi misa ase kobole napare. Mohan young generation khan ekbar mohan bhabi saise koile to, ajikali eta jonam kura bacha tak bi nisa pani line te, biya line te jai jai. Hoile bi tai nijor para, tai la mon te para olai na. Eku toka puisa na thaka ekta family, mohan nijor manu ase to, moi para sukur para dikhi na, dukh pa laga family ekta ase. Moi jun to tai bi, moi bi eneka ase. To moi to puribo napare, bhabna kuribi. Tai to tai nijor la pocket money, puisa loi na, tai nijor para hajira kam kuri na, Bible pura to etu mamuli nohoi. Tai ke kun para sponsor kurise? Etu to hoile mohan NPP MLA ekta thake, 48 Mokha candidate ase, Baba Nyamne. Tai para tai ke dukh pa la jaga te tai para sai di, ena koina tai ke bi bishi bhal para thanks dia kotha mohan para janise. Viewers khan, subscriber apni khan para bi sai ase koile to, tai la ministry karne, eta bi future te kiman kam kurina, kiman purina aro jabo tai nimite aro prarthana te madad kuri dibi. Acha, to apni 1 lakh subscriber te pungjise. To tui cake khan kata, ena ceremony bi loa dikhise. Hoile bi tui viewers khan ke bhal para thanks dia nai. Etu karne tai khan ke bi thanks kuri dibi. Aro kile koile tui la subscriber to moi ke bi thake. Moi la subscriber bi tui ke bi thake. Na, etu karne eta bi tai la channel la link to moi description te thali dibo. Apni khan saise koile to tate gana hi ase koina bhabna kuribo. Hoile bi tai purana gana khan sob to tate thake, tai la album te. Aro apni khan etu gana tu puila huni thakise, ajikali nuhuna hoise koina bhabna kurile tai la channel te pai jai. Aro kiba kibi time te tai nijor para compose kurina hali. Eta bi tai notun officer karne ekta ahibo koa hunise. To etu khan bi rukhibo, etu karne moi tate title te link tu tai la tag kuri dibo, tate bi jaina subscribe kuribi. Aro 1 lakh tu hoise na, madad kuri kena janai dise. Eta viewers khan ke tui bi thanks kotha olop koi dibi. Hoi. Acha, acha. Moi video bana time te thanks bi koise. Hoile bi the problem is, moi ki problem ki ase koile, sob manu ke weakness thake de. Moi ke bi ekta weakness ase. Etu ki ase koile to, kotha koa time te moi ke melody nai. Moi la kotha te like sweet nai. Etu nimite moi kotha kole like apnan huna khan para interest manu huni. So like, eta bi thanks janai di ase. Kon manu para from the very beginning till now, aji tak kon manu para sai ase, kon subscribe kurise, sob manu ke thanks janai di ase. Aro ekta request tu ki ase koile tu, moi karne bi prarthana kuri dibi, aro future ministry jabo na, study kuribo na, plan nai ase, eku ajikali major te like dead na, like moi la dream eku nai. To sob manu kon sai ase, to moi karne bi pray te put up kuri dibi de karne tu bi request kuri di ase. Okay. Thank you so much. Apni khan sob pra bi hunise, aro kiman viewers khan, subscriber khan ke bi iman dangor tai thanks dise, tai ke eneka hit kuribole dia nimite. Aro moi jun ke napauri na aro bi subscribe kurina rakhibi. Ek din to apni khan osor te bhal kam kurina pongjibo koina etu bi janai dise. Acha, etia moi la wife tu ni rakhi na kile eku kotha kobo na de koina bhabi thakibo. To tai to bimar manu ekta ase, apni khan ke bi dikhai kena ahise. To moi la wife te ekta hudibole mon ja to, etia ki hude, etu to moi laga hosa laga dukh aro moi para kobole napara khan hudibo. Etu para tai para ki reply kuri, etu hosa hobo de. Acha, apni moi la wife para kobole to, apni ke bimar ase koi kena moi nijor para jani. Hoile bi bisna te ghumai na bimar hoa bi nohoi. Etu tu jaga te dekhai ase koi kena koa bi nohoi na. To moikhan ekdam mon dukh hi lage na, apni ke sai na morom hi lage na kobo. To apni ki ki dekhai ase? Etu to family members hi ase, moikhan laga to sob ke moi ke eneka dekhai ase. Iman etu time para shuru hoise. Nohoile to moi logote sati nukura time para na kineka etu khan ekbar koi dibi to aro. Acha, to moi la life tu hoile poila pa bacha time te bai, ama baba pa koa tu hoile chutu time pa muribole thakise hoile bi Isor morom pa bachai dise ena koina paise. To moi la gao tu enai komjor thake, ita pa ini sati hui ja baji te hi komjor hoa la tu nohoi hoile bi, chukri time te ini moi dangor hoa piche te ekbar bi bemar to nithuri na thakise. To sati hoa piche te 2022 te ekbar jaise ena hoina. Aro last year December ena te ja to hoile eku bemar bi nuthuri aro moi la gao to ena komjor hoi jai na maiki khan la problem to kunuba to jani na thakibo. Moi la problem to ki ase koile, moi ke white means bishi jai na, ena problem hoi na thakise. To dawai khan loi na khura piche te aro olop bhal hoi jai na thaki na, etu this month April date 1 ena din bai shuru hoi na moi ke bemar hoa to hoile, rati te humabole napare, pisap to ja to najai na, pisap bishi lagi na aro humabole napare na rati te bi aro din te bi ena dukh pai thaka karne ini, puisa nathakileo upai nai na, etu karne ja to aro yate aha piche te bi bemar eku dhuribole napare na ena ase. To ini etu to hoile, hospital khan te bi bemar khan eku nithura to hoile Isor ini tai pa matai ena hobo. Etu karne apni khan bi prayer te madad kuri dibi aro moikhan bi prayer te strong thakibo koina janai di ase. Acha, ye tai laga samla laga maiki ke edit kurina kotha ekta. Apna khan morom kuri thakile mon jaile bi morom kuri dibi. Kile koile phone number thakibo. Ajikali to tate jadi jai na kam sam kurina madad kuri bi nohoi. Means to pusi ra jadi Dimapur ahibole to moikhan ini duijon manu ahibole nimite 5000 to ini chake jai. Bosti pra moikhan Dimapur tak pongjibo nimite to, like, aro ghurai jabo, hospital jabo karne, tahan bi ena tok ase kutu moikhan ke koi dia nai, hoile bi moi laga side pra apna khan icha ase koile 1 toka, 2 toka hoile bi morom kuribo pare koina etu bi janai di ase. Hoi. Etia bishi thanks, tai para ki kotha tu add kuri dise. Etu moikhan kiman dukh hoile bi apni khan ke dukh dekhabole napare. Kile koile tu tai bi same enaka hobo. Tai para tu hoile manu dukh pa ke tu charity video tu banai thake. Hoile bi moi bi manu dukh pa tu charity banai na bimar bhal kuri dia bi ase. Aro lobole napara, Isor para time homoi kuri dia laga manu nabacha laga bi thakise. Hoile moi bi enaka kam kuri na ase. Hoile bi nijor karne mangibole nimite tu moikhan bi video tu banabo napare. Ekta enaka dukh ase. Aro YouTuber ekjon tu kiman dukh ase, apni khan viewers khan ke dekhabole bishi bhoi ekta ase. Kile koile tu apni khan age te kiman moi gussa lagile bi, kiman mon dukh thakile bi, hodai khushi dekhabole mon ekta ase. To aji moi la wife pra tai kiman dukh ase, tai pra koi dise. Etu ase. Aro moi etu karne bishi mon dukh lage. Eneka ase. To eta koa nisna hospital te jaise, aro ek din jai na result lobole ahibi koa jaise. Apni khan ke bi koise, "Ekko nai, bimar to normal ase." Moi to cancer bimar dangor olai na thuribo niki. Etu pra bishi mon dukh lagise. Hoile bi Isor morom pra eta tak eneka laga to ekko nai. To eta alag jaga ekta te local manu ekta osor te jai ase. Aro tai log pa tu moi bhabana hisab te manu para etu jaga te jabi koa bi Isor para pothai ase koina moi ena accept kurina jai ase. To bhal hobole nimite apni khan bi prarthana te madad kuribi. Aru bi hospital kuribole la toh bishi ase. Moi la hath te bi ekta problem olai na ase. To etu bi moi hospital te jai na, etu toh ja time te hi dekhai dibo. Etu bi moi bishi mon dukh ekta ase. Apni khan ke koi dibole bi mon, nokobole bi mon. Bishi manu para toh etu ki ase koina comments te bi hudi thakise. Yate ekta eneka kuti olaise. Etu toh hoile bekha bi nebekhai. Mongso ase na hatti ase, moi nichu para bi najane. Kiman tight dhurile bi eku nebekhai. Hoile bi etu toh hoile moi puisa nai, civil hospital te jai na sai sabo koina aji bi jaise, hoile bi bon thakise. Tate bishi deri eneka pongchise traffic jam pra. Kali eneka jai na pongchibole karne bhabna kuri ase. Apni khan bi eneka prarthana te madad kuri dibi. Aro parise koile toh moi eta koa nisna moi la phone number bi thali dibo. Eku apni khan dibole naparile bi kineka ase, mon dangor kuribole kotha koi dile bhal na. Eta tak bi subscriber khan, viewers khan lakhs lakhs ase. Ekta phone manu ase koina aunty ekta para phone kurise tai para kineka ase koina, tai ke bishi thanks di ase. Aro kiman jun para madad kuri na ase, bishi thanks di ase. Aro kiman jun para moikhan ke prarthana te madad kuri, thanks di ase. Eta toh bro kokai apni para last kotha ekta message apni para koina khotam kuribo moikhan. Acha, once again, thank you so much for watching till the end of this video. Moikhan ekjon ekjon dibo naparile bi ekjon ekjon prarthana madad kuri thakibo. Prarthana para napare eku nai. Apna khan poisa para dibole nathakile bi prarthana madad kuri dibi. Tai laga wife bimar hoina yate Dimapur anina ase. To like bimar bi eku to etu bimar ase to pa nai koise. Moi age te bi hudise. Hoile bi bimar to etu bimar ase napaile bi Isor para jani ase. Kile hoile Isor para bana laga manu moikhan sob ase. To tai karne bi prarthana kuri dibi, aru tai ke bi hath ke etu kuti olai na ase koise, etu lumps koina ki jane najane, etu bi tai bi hospital jabo na, moi jun jaise aji, moi jun ja toh hospital toh bon hoina paise, to aru kali bi jabo koise. To channel ke bi subscribe kuri thakibi, aru prarthana madad kuri thakibi, dikuna etu janai di ase. Thank you so much. Bye bye. Bye bye, everyone.